Bacha tu abroad para jai kena apna friend laga ghor te jaise koile ki kore? First what he do? Kunba tu le jump kuri na sofa seat te jump kuri de. Apni khan ko bi happen hoise na nai? Sofa seat te apna friend laga ghor te jana jump kurina sofa seat aro bacha tu ki kore? Eneka kuri kuri thakibo de. Aro apna friend khan tu kunba tu le mon bi tang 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 kurina. Oi, moi laga mon dam laga sofa seat. Aji etu bat, etu moi laga sini la bacha para bhangai dibole ase na. Etu sob kore, sob bi happen hoise to. Etu nishina, where do your children learn that how to jump from the sofa seat? Eneka kuni para hiki ase? At home, ghor para hiki ase to. Apni ghor te tai jump kure time te, "Hey, anga, etu tu le jump kure la nohoi de, etu tu bohe laga jaga ase de," koile, hikise koile, tai ketia bi jump na kuribo de. Tai ketia bi jump na kuribo. Bohibo to tai. Hoile bi ketia apni charibi, bacha ase, khilibole dibi, jump kuribo dibi. The same thing, apni la ghor te kure to jana, manu la ghor te bi tai jana etu kuribo de. Etu nimite aji, discipline your child. Hoi, bacha khan tu le najani na kure, hoile bi ama baba laga hak ase, apni laga nijor laga bacha ke bhal rasta boli hikai dibole nimite. Nohoise koile bhal nai kisile ki jane, manu sofa seat 50, 60,000 para ani kena, ekbar para apni la bacha para jump kuri na chinta kuri dile, ki hobo? Ketia bi ghor te bi invite na kuribo de. Etu nimite, yate parents khan kiman jon ase, we must discipline our child starting from home. Ghor para hi nijor laga bacha ke bhal para